Kuria hinaholongan ni Tuhanta, bodari on martumpu do hita i rumah on, riap hundul, merenungkan kembali malam di Getsemane, malam pergumulan, sanggah Tuhan Jesus memasuki dunia ni jolma na gok ibagas dosa. Tuhan Jesus sintong-sintong ra patoruhkon dirini, laho pataridahkon holong pakon hasintongan. Bani dirini adong pangarapan pakon kepedulian na mewakili ganup jolma pardosa, mewakili hita na martumpu borngin on. Bani borngin na parpudi, sanggah na itangkap ia, martonggo do ia rapkon susianni, tapi tarpodom do susianni, lang mampu bertahan, berjaga dan peduli hubani Jesus. Peluhnya mengalir bagaikan darah yang tercurah. Tuhan Jesus berjuang, laho pasautkon padan ni Naibata, laho manobus dosa ni haganup jolma. Pungkah hita ma partonggoanta, mandoding ma hita. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 61, ayat 1 pakon ayat 4. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Tongon do naboritta iusung, anjaha hadoyukonta iporsan. Tapi nini uhurta, Naibata do na maminsang, mamukul ampa na mangarsiksi. Hape halani panlanggaronta do Ia hona pantom, binahen ni hajahatonta do Ia ugahan. Tampe hubani do pinsang-pinsang parhitean ni dame banta, anjaha binahen ni ugahni malum iahap hita. Martonggo ma hita. Tuhan, bani partonggoan Kamis Putih on, roh do hanami marsomba hu lobei-Mu, mardingat haganup panaronon ni Anak-Mu Jesus Kristus, mangkopkop hanami jolma pardosa. Itadingkon Ham do hasangapon-Mu, janah roh do Ham manohu hanami pardosa on. Bani panorang on, idingat hanami do hasirsiron-Mu, palumeihon diri gabe marsitaronon do Ham, janah matei bani hayu parsilang, na madear do na dob ibahen Ham, hape na masambor do jaloon-Mu humbani dunia on. Ipaunduk hanami do nuan uhurnami, mardingat sitaronon-Mu in, ase lambin ihargahon hanami pangkopkopon-Mu in bennami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan. Amen. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 118, ayat 1 pakon ayat 2. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta, bani panorang on, iparatah do use hubanta sonaha hasirsiron ni Tuhan Jesus, mandalani sitaronon laho mangkopkop hita jolma pardosa. Maruntol do Jesus laho mandompakkon sitarononni, halani ai martonggo do Ia i Getsemane, nini ma: Ham Bapa, anggo dear uhurmu, salpuhon Ham ma panginuman on humbangku, tapi sedo uhurhu, uhurmu do na saut. Bani sitarononni ai, sada pe lang humbani susianni mangarusi aha na masa bani Jesus. Age pe domma ihatahon Jesus, ase puho sidea anjaha martonggo, hape tarpodom do sidea. Ham Jesus, sonin ma borat ni paruntolon na idompakkon Ham, sahalak pe lang susianmu na rap pakon Ham, laho mandompakkon sitaronon in. Sada humbani susian in ai ma si Judas, na sadokah ni on rap pakon Jesus, janah na dob manjalo pangajarion ampa panramotion humbani Jesus. In do use na mantahihonsi, marhitei na manriah pakon sintua ni malim, pangintuai ni bangsa ai, ampa tentara ni Romawi laho manangkap Jesus. Anjaha mambobansi hubani malim Kayapas, lonsing-lonsing, risa-risa, apas-apas, ai do hape na ipahona hubani Jesus. Sora na mandilohon, Hosianna ma bai Raja na roh, domma margantih gabe surat-surat na mangkatahon, Parsilangkon ma Ia, parsilangkon ma Ia. Ongga do ihatahon si Petrus hubani Jesus, Tuhan, sirsir do ahu rap tartutup ampa matei ampa Ham. Tapi ija do si Petrus pakon susian na legan ai, sanggah iboan Jesus hu lobei ni Kayapas? Mandaoh-daoh do sidea halani mabiar bani rasiko. Sonai ma jenges ni pengakuan ni si Petrus ai, hape dobni iporso do Jesus. Hita haganupan kuria na hinarga ni Tuhan. Domma ibolus Jesus sitarononni bahen haluahonta. Domma itobus Jesus hita marhitei darohni na madurus in. Halani ai, pareksa janah solsoli hita ma hadirionta na gok dosa in, anjaha paubah hita ma parlahouta, ase ulang soya pangkopkopon ni Jesus hubanta. Tangar hita ma bagah-bagah ni Naibata pasal hasasapan ni dosanta, na tarsurat bani Tangis-tangis 3 ayat 22 das hubani 23. Idop ni uhur ni Jahowa do na so ra marpunsa, seng marnarotap holong ni ateini, mulak ratah do ai siap sogod, banggal do habonaronmu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Mandoding ma hita humbani Haleluya 453 ayat 1 pakon ayat 2. Damei ni Naibata, na tarlobih humbani hauhuron, i ma maramotkon uhur pakon pingkiran nasiam, ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amin. Hata Naibata, ambilan hubanta bani ibadah Kamis Putih, tarsurat bani 1 Korintus 11 ayat 23 das hubani 32. Hubasahon ma ase ihut hita ibagas uhurta bei. Ai na hujalo humbani Tuhan, ai do hupadas bani nasiam. Ia Tuhan Jesus, bani borngin sanggah hona partahian Ia ibuat ma ruti, ihatahon ma tarima kasih, ipartopik, anjaha ihatahon ma: Dagingku do on, na mangkopkop nasiam. Bahen nasiam ma sonin gabe pardingatan Bangku. Lanjar sonai do homa panginuman ai, dob salpu na mangan ai, nini: Ia panginuman on, padan na baru ma on, ibagas darohku. Bahen nasiam ma sonin gabe pardingatan Bangku, ganup hali iinum nasiam in. Ai ganup hali ipangan nasiam ruti na sonin, anjaha nainum nasiam humbani panginuman in, parmatei ni Tuhan in do iambilankon nasiam, ronsi roh Ia. Ase anggo adong na mangankon ruti in, anjaha na minum humbani panginuman ni Tuhan in ibagas na so talup, parsalah do ia bani badan ampa daroh ni Tuhan in. Tapi pareksa jolma in ma dirini, dob ai pe ase ipangan ruti in, anjaha iinum humbani panginuman in. Ai barang ise na mangankon anjaha na manginum in, uhum bani dirini do pinangan anjaha nainumni ijin, anggo seng itimbangi daging in. Halani in do ase buei na galek anjaha na boritan bani nasiam, anjaha hundong ma na dob modom. Tapi anggo iuhumi hita dirinta, seng siuhuman be hita. Tapi hita na niuhuman ni Tuhan in, hona ajar do hita marhitei ai, ase ulang hona uhum hita rap pakon dunia on. Ai ma hata ni Tuhanta. Hita ganupan na sahaporsayaon ibagas goran ni Tuhanta Jesus Kristus. Ganup do hita panorang on marasahon banyak bahat hal-hal, antara lain cemas, stres, sedih, bingung, mabiar, bahkan marah halani pangkorhon ni wabah non alam na roh hu dunia on tene. Ai ma na isobut hita pandemi COVID-19. Domma bahat na marujung goluh. Janah roh bahatni do lalap na positif terjangkit virus corona, bahkan bahat dope panorang on dalam rangka pengawasan, bahkan anggo isobut hita bahat dope na lape terjangkau tentang penyebaran-penyebaran na borit on tene. Jadi nasiam hasoman, tontu hal na mangkhawatirhon do ibanta on. Age pe ma bahat ihorjahon pamarentahta laho mengatasi penyebaran ni naborit on, tapi anggo na idah bahat dope ketakutan, janah lang binoto andigan dope selesai on. Nasiam hasoman ibagas goran ni Tuhanta Jesus Kristus. Tontu sebagai orang percaya hita, lang boi so hita atap mandole bani situasi sonon. Ongga do nasiam hasoman, sahalak tokoh kebangunan rohani Amerika Serikat na margoran Billy Graham. Na idingat hita na sangat memiliki semangat penginjilan yang kuat, terutama perhatiannya kepada anak-anak muda yang acuh tak acuh terhadap gereja, terhadap kekristenan. Na panorang ai, anggo dong kesulitan, seolah-olah Tuhan tidak bekerja di situ. Ya, jadi nini sonon. Penderitaan adalah kondisi manusia. Itu datang kepada semua orang. Kuncinya bagaimana kita bereaksi terhadapnya. Apakah berbalik dari Tuhan dengan kemarahan, sungut-sungut, atau tumbuh lebih dekat kepada Tuhan? Jadi nasiam hasoman, harapanta sada kesempatan do on ase hita ganup roh dohorni hubani Tuhan. Iboto hita do. Ya. Kesulitan, keputusasaan, ketidakberdayaan kita bukanlah penghalang bagi pekerjaan Tuhan. Bahkan ketidakmampuan manusia sering menjadi alat yang Tuhan pakai untuk mengerjakan karya-Nya di dalam hidup kita. Tidak ada penderitaan yang terlalu berat untuk dipikul, sebab setiap pinggang sudah dipersiapkan Tuhan menanggung semuanya. Jadi nasiam hasoman, on ma hal na paling penting ibanta sonari. Naha do hita mangidah kesusahan, keterbatasan kita, tapi ada kuasa Tuhan bekerja i tongah-tongah ni ai. Nasiam hasoman, kuria ni Tuhanta, on do isi ni ambilanta bani Kamis Putih tene. Ya, sadalan ongga do ihatahon Friedrich Hölderlin, sada filsuf i Jerman, tentang penguatan-penguatan hubani halak na porsaya ibani na menghadapi bahat persoalan. Nini sonon, Allah dekat, tapi sulit dipahami. Tetapi di mana ada bahaya, di situ juga ada tumbuh keselamatan. Huulakkon tene, Allah dekat, tapi sulit dipahami. Tetapi di mana ada bahaya, di situ ada tumbuh keselamatan. Jadi horjanta sonari memahami kehendak Tuhan. Halani iboto hita, jalan Tuhan bukan jalan kita. Cara Tuhan berbeda dengan cara kita. Sejauh langit dari bumi, begitu jauhnya pikiran-Nya dengan pikiran kita. Halani ai do nasiam hasoman, ase bani teks on, sebenarnya ini kesaksian Rasul Paulus yang mau mengatakan supaya kesulitan kita hadapi dengan kekuatan, semakin mendekatkan diri kepada Tuhan. Roh dohorni hubani Tuhan. Idingat hita do persoalan na ihadapi Apostel Paulus i kuria Korintus. Banyak sekali perpecahan. Banyak sekali yang hanya mengandalkan kekuatan dalam kehidupan, tapi dengan cara mendekatkan diri kepada Tuhan, dia memperoleh kekuatan. Bahkan kita mengetahui Korintus itu menjadi sentral untuk pekabaran Injil ke seluruh dunia. Halani ai nasiam hasoman, on ma na sihol ipadas apostel Paulus, panorang semakin mendekatkan diri kepada Tuhan, mengandalkan spiritual, mengandalkan kebajikan, mengandalkan mental yang baik di tengah-tengah kehidupan. Jadi nasiam hasoman, sonari on ganup do lembaga-lembaga, terutama gereja, mengajak supaya berdoa, manonggohon na masa on. Tapi bukan hanya berdoa, tapi na itekankon sonari, yaitu doa Bapa Kami. Martonggo seturut dengan doa Bapa Kami. Ase nasiam hasoman, yakin do hita, kita kuat karena Tuhan beserta kita. Apapun yang terjadi saat ini, esok adalah rancangan Tuhan yang jauh lebih indah dan lebih baik untuk kita. Nasiam hasoman, halani ai adong tolu hal kekuatan kita. Anggo ibani ayat 23 ihatahon, ai na hujalo humbani Tuhan in, ai do hupadas hubani nasiam. Adong tolu hal ipadas marhiteihon ni teksta, janah ini kekuatan bani na menghadapi situasi na i lobei-lobeita tene. Parlobei sobut hita sonon, Tuhan itu baik. Ya, jadi anggo hita merenungkan soal Kamis Putih, na irenungkon hita ijai, Tuhan itu begitu baik. Dia sebagai Anak Allah, Dia sebagai Tuhan, tapi ra do Bana mambasuh kaki murid-muridni, nahe ni murid-muridni. Lalu ida nasiam do murid-muridni lang tahan manahan modom, tapi holong do tong uhurni hubani sidea. Jadi nasiam hasoman, logikani ge anggo ibagas pikiranta on, yakini hita do holong ni Tuhan. Halani nasiam hasoman, medan peperangan yang terbesar berada di pikiran kita. Karena itu pikiran harus sehat, karena sangat berpengaruh kepada kehidupan. Anggo igoki na sehat do pikiranta on, songon na tahun nangkin ai, Tuhan itu baik. Ya, jadi nasiam hasoman, panorang on sebenarni pikiran kecewa, pikiran sakit hati, pikiran na seng madear, itulah lahan subur bani sibolis. On ma na parlobei. Paduahon nasiam hasoman, dengan mengucap syukur dan memecah roti dan diserahkan kepada murid-murid, on gambaran nasiam hasoman, Tuhan itu ada di mana-mana. Ya, Tuhan itu ada di mana-mana. Immanuel, Tuhan beserta kita. Halani ai yakin do hita, age pe sonon situasi on, Tuhan ada di situ. Gati sobut hita, Dia hanya sejauh doa. Marhorja do Ia bani pergumulanta on. Pakon na patoluhon nasiam hasoman, Dia mengambil cawan berisi anggur yang dimeteraikan sebagai darah Kristus, janah ibagi. Jadi gambaranni ai nasiam hasoman, laho mangkatahon bahasa telah dibayar harga. Hubungan dengan sang pemilik telah dipulihkan. Gati do isobut hita, itu adalah anugerah yang tertinggi. Isobut anugerah tertinggi, ihorjahon Tuhan. Ai ma na isobut hita horja banggal sekali untuk selama-lamanya. Dan itu bukan perjanjian antara dua pihak, tapi itu hanya perjanjian dari Tuhan. Ibere idop ni uhurni hubanta. Marhiteihon ni daroh ni Tuhan nasiam hasoman, sihol mangkatahon ijon, hubanta lang be roh ketakutan yang diberikan, tapi roh kehidupan. Sonai ma hita margogo laho manorushon kehidupan on. Nasiam hasoman, halani ai, ya, mari kita berjuang i tongah-tongah ni na sulit ihadapi hita on. Anggo Apostel Paulus ijon sihol ni uhur ni sadalan hubani teksta on, mari kita evaluasi diri, idah hita kelemahanta, istilah sonari panorang-panorang bertobat, supaya kita kuat songon pengalaman ni Apostel Paulus on tene. Halani ayat 30 nini ijon, halani dosa-dosa, banyak di antara kamu yang lemah dan sakit, dan tidak sedikit yang meninggal. Dosa mambuat terhalang kita mangidah kuasa ni Tuhan. Dob ai nasiam hasoman, on ma na parpudi, mari kita membangun kerjasama. Seperti kerinduan Paulus di tengah-tengah Korintus. Tidak ada Paulus, Kepas, Apollos, tapi songon bahan horja banggal na pansing ai. Itompiki roti ai, tapi kita adalah satu tubuh. Songon situasi gereja panorang on idah hita menghadapi pandemi COVID-19 tanpa tembok. Sonai-sonai ma iharapkon i tongah-tongah ni kehidupanta. Jadi sai margogo ma hita haganupan, Tuhan ma mamasu-masu hita. Amin. Martonggo ma hita. Tarpuji ma Ham, Tuhan. Ibotoh hanami do kuasa-Mu. Iyakini hanami do marhorja Ham i tongah-tongah kehidupan nami. Ibotoh Ham do situasi i tongah-tongah nami sonari, Tuhan. Pandemi COVID-19 na terus mengkhawatirhon hanami. Halani ai ibadah pe terpaksa ma i rumah-rumah, Tuhan, dalam rangka cara menangkal penularan ni naborit on. Tapi porsaya do hanami, Tuhan, segala cara na ipake kuria-Mu, termasuk ibadah-ibadah online, ipake Ham laho patandahon Ham hubani kuria-Mu haganup. Idah Ham do, Tuhan, mambahat na marujung goluh sonari sedang roh bahatni do na positif terjangkit. Pakon bahat dope pengawasan pakon na legan. Tapi yakin do hanami bani kuasa-Mu, Tuhan. Margogo do hanami. Hata-Mu pe na domma itangar hanami, Tuhan, pasu-pasu Ham mambere penguatan hubani kuria-Mu haganupan. Ase margogo janah mangidah na masa on, bukan karena kekalahan, bukan karena Tuhan tidak bekerja, tapi adong do rencana-Mu na madear ibagas haganupan on. Halani ai, Tuhan, jagai Ham hanami ganup, jagai Ham kuria-Mu. Atap sonaha pe keadaan ni sidea haganup sonari, ondoskon hanami hu Bamu. Kuasa-Mu ma marhorja. Halani ai, Tuhan, pos do uhurnami masa-masa sonon, totap boi hanami marpangarapan, totap hanami bersyukur, halani botoh hanami sari do Ham hubannami. On ma tonggonami, Tuhan, bahat na laho sitonggononnami, tapi botonan do Ham aha na porlu bani goluhnami. Bagas goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus, ipadas hanami tonggonami on. Amin. Paima ipatumpu hita galanganta, tangar hita ma hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Jona 2 ayat 10. Tapi anggo ahu marhasoman sora puji-pujian do ahu manggalang Bamu. Galarongku do na dob hubagahkon, bani Jahowa do haluahon. Sonari patumpu hita ma galanganta. Hita haganup, kuria na hinarga ni Tuhanta. Domma ihophop Tuhanta hita. Halani ai malas ma uhurta. Pasangap hita ma tongtong Tuhanta in, marhitei goluh ampa horjanta siganup ari. Ham Tuhan, hasomani janah urupi Ham ma tongtong hanami, mangkorjahon harosuh ni uhur. Riap ma hita martonggo, marhitei tonggo niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na pansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma rosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami ibobei Ham hu parlajouan. Palua Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa sangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei Naibata Bapanta, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani nasiam haganupan. Amen.